Babaanne. Baban kim baban? Babam, He. bilmiyorum ki. Annen kim? Hiçbirisi bilmiyorum. Çocukların var mı? Benim mi? Evet. Bir iki tane var. Kim? İsmini unuttum. Kaç tane çocuğun var? İki tane var, bir şeylerini unuttum. İsimlerini mi? He, Babaanne Rabbin kim? he. Rabbun kim? Rabbun. Bu evlada. Kimin ümmetisin? Ahir zaman peygamber ümmetindenim. Kur'an-ı Kerim'de kaç peygamber zikredildi? Var. Kaç tane var? Adem, İdris, Nur, Hud, Salih, İbrahim, İsmail, Yakup, Yusuf, Şuayb, Lut, Yahya, Zekeriya, Musa, Harun, Davud, Süleyman, İlyas, Elyasa, Yunus, Zelkif, İsa Muhammed Aleyhisselam. Hüseyin Lokma Zülkeneyn'in hakkını ulemalar ihtilaf ettiler. Bazı nebidir dediler, bazı veli. Vel yevmil ahiri, ahiret gününe de iman ettim. Ve bir kaderi kadere de iman ettim. Hayri ve şerri minallahi teala. Vel rasul ba'den nefti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resuluhu. Ben kimim babaanne?